Уезӕр хуарз хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ эфири программӕ «Рӕстӕг цаутӕ адӕм». Мах нӕ гъос лӕмбунӕгӕй дарӕн республики чидӕр хабӕрттӕ цӕуй уонӕмӕ ӕма алли равдисти дӕр дзорӕн ӕхсӕнади фарстатӕбӕл. Паддзахадон дигорон драмон театр байархайдта цуппӕрӕймаг ӕнккӕддуйнеуон фольклорон театрти фестиваль «Русский остров-и», зӕгъгӕ. Саккаг кодтонцӕ сӕрмагонд приз, се взаг ӕма традицитӕ ке нӕ фесафтонцӕ, уой туххӕй. Мӕскуй сценӕбӕл бавдистонцӕ Мамсурати Дӕбей пьесӕ «Батӕ ӕма ӕ фурттӕ». Хуӕздӕр нӕлгоймаги роль балӕвар кодтонцӕ нӕ республики сгухт артист Габети Хетӕгӕн, кӕци рагъазта сӕйраг роль. Дигорон ӕвзагмӕ пьесӕ ратӕлмац кодта ӕма сценӕбӕл ниввардта нӕ республики сгухт артист Хадати Альберт Ачизӕр банцӕ на студийи уазгутӕ. Ӕгас нӕмӕ цотӕ. Раззӕгъун гъӕуй ма Дигорон театрӕй арӕх нӕ фӕууй мӕ уазгутӕ ма мин уо фӕйндӕ ӕхцӕуӕн. Уомӕй райдайджи Нанавӕджи фиццагидӕр хуарз хабар рамулдтайтӕ фестивали. Радзорайтӕ цӕхуӕн ӕнкъарӕнти хӕццӕ раздагъдайтӕ. Хетӕгкавӕджи ду райдайдзӕн. Райдайдзӕн номӕй ӕма ӕнкъарӕнтӕ куд хуарз ӕнкъарӕнти хӕццӕ раздагъдан зӕрдӕрохсӕй, ӕнӕрай ӕргомӕй ку зӕгъон, уӕд мӕ зӕрдӕ берӕ цӕмӕдӕрти барохсӕй. Фиццагидӕр фиццаг хатт ке адтан Мӕскуй ӕма ӕнтӕстдзийнӕдтӕ ке рбахастан, гъе уомӕй. Уой хӕццӕ ба ма зин балӕвар кодтонцӕ куд хуӕздӕр нӕлгоймаги роль нӕ, е дӕр, ӕвӕджи, дӕуӕн адтӕй ӕхцӕуӕн. Ӕхцӕуӕн адтӕй, уомӕн ӕма ӕваст хабар мин адтӕй, нӕ зудтон, уотемӕй мин ӕй фӕххабар кодтонцӕ. Ӕма уомӕ гӕсгӕ ба мин ӕхцӕуӕндӕр адтӕй, никки ӕхцӕуӕндӕр. Альберт, ӕвӕджи ду куд режиссер, уотӕ тӕккӕ устурдӕр ихӕстӕ дӕубӕл ивӕрд фӕуунцӕ, гъома, цӕмӕй алчидӕр хуарз рацӕуа, цӕмӕй актертӕ сӕхе куд хуздӕр уотӕ бавдесонцӕ, дӕуӕй берӕ аразгӕй, нӕ? Бозӕй байзадтӕ, куд бавдистайтӕ Москвй спектакль уомӕй? Визорты хуарз фиццагидӕр, дуккагидӕр ба мӕ зӕгъун фӕндуй ӕвӕджи ачи бон ма пайда кӕнджинан уруссаг дзурдтӕй дӕр. Цӕмӕй нӕмӕ ка кӕса, уой туххӕн ӕма мин загътонцӕ берӕ рауӕнтӕй дан нӕмӕ кӕсӕнцӕ, ма нӕ ка кӕса, етӕ нӕ хуӕздӕр лӕдӕрунцӕ. Ке зӕгъун ӕй гъӕуй, арази байзадтӕн. Ӕвӕджи арази байзадтӕн, ӕз имӕ куд ӕнхъӕл кастӕн, уомӕй хуӕздӕр рацудӕй. Хуӕздӕр рацудӕй, уомӕн ӕма нӕ къуар ка, етӕ махмӕ еу уӕхӕн ӕгъдаудзийнадӕ ес, ма ку багъӕуй, уӕд кӕрӕдзей фарсмӕ ӕрбалӕууӕн. Ма сӕхемӕ сӕхе куддӕр ӕндӕрхузи ӕнкъардтонцӕ. Еун сӕмӕ скастӕн, ӕз сӕ берӕ хӕттити фӕйдтон, мӕхуӕдӕг ивардтон, ма куд архайдтонцӕ, е дӕр ӕндӕрхузи адтӕй. Уӕлдай зӕрдӕргъӕвдӕй, гъо, уӕлдай гьенур мӕхемӕ дӕр берӕ актертӕмӕ нӕуӕгӕй райгон ӕнцӕ. Зӕгъӕн, уойбӕрцӕ сӕ хӕццӕ фӕккустон, ма имӕ кастӕн еу хузӕмӕ исистонцӕ, ма ӕ фӕсте нӕ къуармӕ барвистонцӕ, уомӕн атӕ гъазун ӕнгъезуй. Мӕ бон зӕгъун ӕй, актер финтӕсанзи фӕккуста театри, ма фиццаг хатт банкъардта ӕвӕджи чей сценӕбӕл. Сценӕбӕл гъазун е амонд ӕй. Гъулӕггагӕн ӕй беретӕ нӕ лӕдӕрунцӕ, рацӕунцӕ ма чидӕр фӕккосунцӕ, фалӕ сценӕбӕл че сорӕт кӕнай, е ку рауайуй, ма ку балӕдӕрай, адӕм дӕ ку фегъосунцӕ, уӕд е амонд ӕй, мӕмӕ уотӕ кӕсуй. Ома уотӕ зӕгъунмӕ гъавис, ма ами куд бавдистайтӕ спектакль, уомӕй уин фулдӕр хуӕздӕр рауадӕй Москвй, нӕ? Еци хӕццӕ бастӕй. Актертӕ актертӕмӕ ӕвӕджи кастӕй, ма Москвй никки хуӕздӕр равдесун гъӕуй. Цума уӕлдай ихӕстӕ цӕбӕл ӕвӕрд адтӕй? Мах ба уӕлдай ихӕс адтӕй. Адӕймаг республикӕй, зӕгъӕн, къахдзӕф ку ракӕнуй, уӕддӕр ибӕл уӕлдай ихӕси. Уӕлдай ихӕс ба уомӕн ӕма айдагъ театри цӕсгон нӕ адтӕй, ӕгас Иристони цӕсгон адтӕй. Уой туххӕн ма Иристонӕй айдагъдӕр рандан Дигорон театр. Ма нӕ фӕндадтӕй, цӕмӕй фиццагидӕр адӕймаг ӕхе кадӕн цӕруй, мӕмӕ уотӕ кӕсуй. Уой фӕсте ба кӕцӕй рацудтӕ, кӕми райгурдтӕ, уой цӕмӕй ма фӕхходуйнаг кӕнай, фал ин ӕ кадӕ бӕрзонддӕр кӕнай. Махӕн нӕ ихӕс устур адтӕй, ма ечи ихӕс алкедӕр ӕнкъардта. Ма мӕмӕ уотӕ кӕсуй ечи ихӕс, уӕлдай ихӕс ӕвӕрд нӕбал ке адтӕй, е нин ӕнхус кодта ма се уӕлдай хуарзӕрдӕмӕ къахдзӕфтӕ скодтан. Ӕгас Москвй хабар берӕ адӕм ӕрӕмбурд ӕнцӕ. Дигорӕнттӕ дан си берӕ адтӕй, фегъустон, Москвй дигорӕнттӕ ӕрбамбурд ӕнцӕ, нӕ? Айдагъ дигорӕнттӕ си нӕ адтӕй, ирӕнттӕ дӕр си адтӕй, уруссаг адӕм дӕр си адтӕй. Ма дессаги адтӕй, ма си уруссаг адӕм ка адтӕй, е нур тӕлмач ка кодта. Уӕхӕн дзаумӕуттӕ нӕма адтӕй. Мадан сӕ рандӕ кодтан, уой фӕсте ма ӕрбаудзӕнцӕ, мадан уотемӕй игъустан, дессагӕн ести дан си балӕдӕрдзиан ӕви нӕ. Сӕ сӕйраг художественный руководитель ба минутӕ загъта: Дессӕгтӕ мӕмӕ фӕккастӕй, актерӕн агъаст ку бӕзза, ма сценӕмӕ цӕмӕ рацудӕй, уой ку зона, уӕдта нӕ ечи тӕлмац Гъӕугӕ дӕр нӕ кӕнуй, нӕ кӕнуй, уой ма Егъӕстӕ е дзоруй, нӕ? Адӕм ӕй лӕдӕрунцӕ. Фондзӕмӕ дууинсӕй анзи ӕвӕрд ӕрцудӕй спектакль. Естӕ схонӕн ӕригон режиссермӕ гӕсгӕ нӕ ма бавналдта ечи пьесӕмӕ, цӕмӕ ӕрцудӕй ӕвзурст? Фиццагидӕр Дигорон театр гъӕуама националон спектакльтӕ ӕвӕра. Еуей туххӕй адтан, еуей туххӕй нӕ скодтонцӕ. Цӕмӕй не гъдау, нӕ кадӕ, не взаг ма фесӕфа. Нуртӕккӕ скъолати дӕр ахурдзаутӕн берӕ рауӕнти зонунӕй дигорон ӕвзаг дӕттунцӕ. Цӕмӕн гъӕуй ечи дигорон ӕвзаг? Театр ку нӕ уа, дигорон ӕвзаг нуртӕккӕ берӕ уӕхӕн идетӕ цӕуй ӕвзагӕй, диалектӕй, цийфӕнди дӕр исхонӕн, дзорӕн ечи ӕвзагбӕл. Ма ку рацӕуа изолдӕр, уӕд гъӕуама кумӕ рандӕуа? Кӕми багъӕудзӕй? Театрмӕ ку нӕ бацӕуа, уоми йӕ дӕсниадӕ ку не вдеса, уордигӕй ба ка зонуй, удта Мӕскумӕ дӕр рандӕ уодзӕй. Еуотӕ фӕлтӕргай ирӕзуй адӕймаг. Ӕвзаги багъӕуай кӕнун сумахи хӕстӕрӕй, уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй. Хетӕг мадта ӕвӕджи дӕу бафӕрсӕнӕн Дигорон театр иронх бунати, еумӕ изайумӕ гӕсгӕ. Кӕд нӕ республики иннӕ театртӕбӕл чуауй ӕргомдзурди ӕма нӕ е, иннӕ театртӕбӕл кӕд дзурддӕр фулдӕр цӕуй, уӕд Дигорон театр иннӕ театрти астӕумӕ гӕсгӕ еумӕ иронх бунати изайгӕ райзайуй хаттӕй-хатмӕ нӕ. Ечи гъуддаг сумах феппайетӕ ӕви раст нӕ дӕ? Кӕци дзоруй, уой ӕхецӕн дзоруй, фал, по-моему, Дигорон театр некӕци театртӕй фӕстагдӕр изайуй. Он кӕдӕй райгонӕн фундаманабӕл инсӕй анзи цӕудзӕнӕй, ма мӕнмӕ гӕсгӕ некӕмӕй цауддӕрӕн, некӕмӕй фуддӕрӕн. На цауддӕр нӕ загътон, ӕз уотӕ загътон, иронх бунати изайуй, гъома иронх бунати ба фулдӕр цума имӕ не ргом имӕ хъӕбӕрдӕр ку раздахианӕ, уотӕ мӕ фӕндуй. Мӕ гъуди мин раст балӕдӕр. Бадӕлӕдӕрдтӕн хенур. Е ба ӕцӕгӕйдӕр раст ӕй. Раст ӕй, куд нӕмӕ ӕмбӕлуй, уӕхӕн кац нӕмӕ нӕййе. Хеон е ба хеуомӕй бӕрӕг ӕй ӕма нин нӕхе бунат ке нӕййес, кӕми бакосӕн, хенун нӕхе бунат ку айдӕ, ку адтайдӕ, уӕд актертӕ дӕр ӕндӕрхузи кустайонцӕ, ке зӕгъун ӕй гъӕуй, никки хуӕздӕр. Фал нин хечи гъигагӕн хечи мадзал нӕййес. Хетӕг маразӕ е загътай, электрон тухителтӕ кӕрӕдзебӕл ӕрӕги фембалдӕнцӕ, ӕрӕги дӕр зӕгъгӕ ӕртӕмӕй размӕ, ӕртӕмӕй репетицитӕ уымӕ нӕййес Дигорон театрмӕ. Уымӕн ӕма нӕ фадӕттӕ кӕми репетици кӕнайтӕ, уой. Ӕртӕмӕй театр ке нӕ косуй, е е кудӕй? Сумах куд актертӕ, куд уӕ зӕрдӕ ресуй театрбӕл, куд зӕгъджинайтӕ? Театр косуй. Театр косуй, театр цӕуй, спектакльтӕ вдесӕн. Ӕрмӕстдӕр бунат. Нуртӕккӕ цалинмӕ бацалцӕг кӕнунцӕ, уӕд мӕбӕл нӕййес. Ма ба мах аразгӕнӕ. Мӕнӕ Хетӕгмӕ равардтайтӕ фарста, нӕхе ӕнкъарӕн иннӕ театртӕй фӕстагдӕр каснӕмӕ ке нӕ цӕуй. Нуртӕккӕ мӕмӕ уотӕ кӕсуй ма хенур Мӕскуй дӕр нин адтӕй ба сӕрлӕугутӕ батумбул ан ӕма алкедӕр дзурдта, кӕмӕ чи межежи ес, кӕмӕн чи нӕ хъӕртуй, ка куд косуй, кӕмӕ цӕхӕн режиссертӕ ес. Айдагъ мах нӕ, ӕгас Уӕрӕсей дӕр нуртӕккӕ ечи бунати. Зиндзийнадӕ ӕййафунцӕ. Ӕййафун. Уомӕн ӕма хенур, зӕгъӕн, нӕ культурӕ, зӕгъӕн, анзмӕ уӕддӕр еу-дууӕ спектакли ӕхца ку нӕ дӕттонцӕ, цӕмӕй аразӕн спектакльтӕ, цӕмӕй еу хатт уӕддӕр анзмӕ, цӕмӕй нӕ бон ескумӕ фӕццӕун уа, театр ескумӕ ку нӕ цӕуа, ести ку нӕ уина, иннӕ адӕм куд косунцӕ, иннӕ адӕм куд цӕрунцӕ, иннӕ актертӕ куд архайунцӕ. Вот еу рауӕн фицгӕй берӕ, берӕ нӕ рахӕссӕй, мӕмӕ уотӕ кӕсуй. Ма фиццагидӕр мӕнӕ Хетӕг расагъта хӕдзарӕ. Адӕймаг уазӕгуати хӕдзарӕмӕ ескӕмӕ ку бацӕуай, уӕддӕр кӕмидӕр хенур думӕмӕ ку рбацӕуай уазӕгуати ма еу анз, дууӕ анзи, дӕс анзи ку фӕццӕрай, уӕддӕр мӕ кӕмидӕр фӕндуй мӕхе дзаумӕутти раласун, куд мӕ фӕндуй, уотӕ рацӕун, цийфӕнди цӕстӕнгас ку уа. Удта ма уомӕй уӕлдай ба хенур алли театрбӕл дӕр ихӕсӕвӕрд ес. министерствӕй. Ома уал спектакли гъӕуама рагъазайтӕ, сувӕллӕнттӕн бавдесайтӕ, цуппар ӕви фондз спектакли анзмӕ ниввӕрайтӕ. Ма бунат ку нӕ уа, ихӕсӕвӕрон хуарз ӕй. Фал бунат ку нӕ уа, косӕн бунат. Хуцау хуарз ӕй ма мӕнӕ нур Гергити Лариса йӕ цӕстӕ даруй, ӕнхус нин кӕнуй. Е нур, зӕгъӕн, иннӕ театртӕй нӕ бундӕр нӕ. Е нур дууӕ театри, театр къуаремӕн еу театри зин цӕрӕн ӕй. Мӕнӕ иннетӕй дӕлдӕр нӕ кӕнуй. Альберт, лухкӕнуйнаг фарстатӕ берӕ ес Дигорон театрмӕ реклами фӕсте ма сӕбӕл радзубанди кӕнджинан, нӕ? Нур ба реклама. Нӕ программӕйы дарддӕр еудагъ кӕнӕн нӕ студийы уазгутӕ узӕрдион ӕрӕфтаудзӕн Хадати Альберт ӕма Габети Хетӕг. Ачимон дзубанди кӕнӕн Дигорон театри ресага фарстатӕбӕл, лухкӕнуйнаг фарстатӕбӕл. Альберт, реклами разӕй кодтан хе хӕдзарӕн ке нӕййес, уой хабар, е ӕй устур зиндзийнадӕ ӕцӕгӕйдӕр. Ӕрмӕст сумахӕн нӕ, фал ӕгас Дигори джилӕн дӕр уотӕ зӕгъдзинан. Уой хӕццӕ ма ӕрӕги спектакльмӕ цудайтӕ ма сауӕнгӕ хӕдтӕхӕгмӕ цӕмӕй билеттӕ балхӕнайтӕ, уомӕн дӕр уин ӕхца на культури министрадӕ нечи хусфӕйдтайтӕ ма рандӕйтӕ автобуси. На? Дууӕ сутки фӕццо автобуси, уой фӕсте дӕхе фӕццӕттӕ кӕнӕ, и ма адтӕй спектакль нӕ бон. Фал уин ес ӕнхус уин ка кӕнуй уӕхӕн адӕн. Е нур ечи адӕнмӕ уӕхе куд бахатетӕ? Минкъийдӕр ба раскӕндзӕн ӕвӕджи. Зин адтӕй уотхӕрӕ цӕмӕй хуӕдтӕхӕгмӕ билеттӕ райсай, уой туххӕй хъӕбӕр берӕ ӕхца гъудӕй. Декораци цӕмӕй фӕлласӕн, уой туххӕй еу 100 фулдӕр айдагъ декораци цӕмӕй фӕлласӕн. Ма министрмӕ мӕхе бахаттон, ма нуртӕккӕ берӕ гъуддӕгтӕ раст зӕгъун ӕй гъӕуй, хъӕбӕр берӕ фарстатӕ ес. Ма имӕ бахаттон, ма имӕ загъта, фулдӕр ихӕстӕ хемӕ райста. Ма мин байанхус кодта, арфӕ ин кӕнун, зӕгъгӕ дӕр ӕй кодтон, Хуцау чи сараза, уотӕ хабар фулдӕр уӕд. Уомӕй рахезгӕй ба хъӕбӕр берӕ Дигорабӕл ӕрзилдтӕн. Хъӕбӕр берӕ ма бадзурдтон, ма син загътон, хуӕдтӕхӕги нӕ уайуй самолеттӕ, цӕмӕ гӕсгӕ загътон, уруссаг дзурдтӕй пайда кӕнӕн, цӕмӕй нӕ фулдӕр адӕмбӕл дӕра. Уой фӕсте ба поездмӕ. Мӕнӕ самолетмӕ гъудӕй еу полмиллиона, поездмӕ гъудӕй 250, ма удта снисан кодта нӕхецӕн ма цийфӕнди ку уӕддӕр цӕугӕй. Гергити Ларис дӕр уод зӕгъуй, зенӕй фалӕ искӕнун гъӕуй. Ма искодтан автобуси ке нечи нӕ бӕрзудӕй хабар берӕ адӕм дӕр, Алан дӕр цӕуй, Ирон театр дӕр, Уруссаг театр дӕр, е хуарз ӕй. Фал ма чи бон райарфӕ кӕнун фӕндуй Фадзайти Арсенӕн, уой ма мӕхе бахаттон ма загъта, кай зонуй беретӕ зӕгъунцӕ, берӕ нӕ равардта, кай зонуй зӕгъунцӕ фулдӕр ин ӕнгъезтӕй. Некӕмӕн зӕгъӕн уотӕ ма чи минкъий равардтай. Мӕн хузӕн цӕугутӕй ма берӕ ес. Ма алкӕмӕн дӕр хъӕбӕр берӕ ес. Абон чи адтӕй, ӕхе нӕ рахаттӕй, ӕхе бахаттӕй театри фарсмӕ балӕудтӕй. Ма Фадзайти Арсен, Цӕлкости Анатолий, Хедирти Батраз, Мӕрзойти Казбек. Еуони фӕрчи фӕццудӕй удта нӕ министерстви сӕргълӕууӕг Къобалти Эльбруси фӕрчи. Иони фӕрчи фӕццудан, кӕд нин зин адтӕй, айдагъ сценӕ фӕррӕвдзӕ кодтан фараст сахатти, уой туххӕн ӕма уӕхӕн фадӕттӕ си нӕ адтӕй, цӕмӕй мӕнӕ зӕгъӕн профессионалон театр цӕуа ӕма бавдеса, куд ӕй фӕндуй. Фал уӕддӕр байархайдта ӕма мӕ бон зӕгъун ӕй, адӕм аразӕй байзадӕй. Кӕд ӕма рамулдтайтӕ, уӕд Нӕ нисан чи адтӕй, дигорон театрӕн ӕ нисан чи адтӕй, мӕнӕ Москвй дӕр ке базудтонцӕ, нуртӕккӕ дӕр ма Иристони дӕр берӕ уӕхӕн адӕм ес ма уӕд фӕззонцӕ. Мадӕн дигорон театр ба ес. Ес. Косуй мада. На телевизормӕ кӕсгутӕй кӕд уон ӕргъуди кӕнунцӕ, ӕцӕгӕйдӕр дигорон театр дӕр ма ке ес. Уой хӕццӕ ма уой зӕгъун мӕ фӕндадтӕй ма кустайтӕ французаг режиссери хӕццӕ на Ален Маратра. Алан Маратра. Ма кудӕй зонун, уотемӕй хонунцӕ Францимӕ, фондз город темӕ Ӕвӕджи е есчи загъта, уоми нӕ зонун куд адтӕй, фал ес уин фадат фӕццӕумӕ Францимӕ. Раст ӕви нӕ? Ес фадат, загъта, алчидӕр еугури хӕстӕ дӕр сӕхемӕ есунцӕ, сценӕмӕ ка хауй, кӕми цӕрӕн, ӕрмӕстдӕр гъӕуй нади харз. Нади харз берӕ хца гъӕуй? Самолетмӕ берӕ хца гъӕуй. Зӕгъӕн, Иристонӕн берӕ. Уӕдта ма махмӕ цӕхӕн ӕнӕмӕнгӕй зӕгъун фӕндуй. Нӕ адӕми туххӕй. Ескӕмӕ дӕхе бахатӕ, уӕдден зӕгъдзӕй, Альберт, хо-хо, исон, исон мӕ рабӕрӕг кӕнӕ, исон мӕ рбацо. Ма дуккаг бон ба телефон нӕбал фӕййесуй, фесӕфуй ечи лӕг. Мӕмӕ уотӕ кӕсуй, дигорон уа, ирон уа, ирон лӕг дзурд ку зӕгъа, уӕд гъӕуама ӕ дзурд ӕнхӕст кӕна. Кӕд дӕ дзурдӕн дӕ бон исӕнхӕст кӕнуй, тай ма зӕгъӕ. Зӕрдӕ ма ӕвӕрӕ. Зӕрдӕ ма ӕвӕрӕ. Уой туххӕн ӕма е мӕхецӕн, нӕхецӕн си нечи корӕн, дигорон театри берӕ хӕдзӕрттӕ гъӕутӕй рацо-бацо кӕнунцӕ. Нӕхецӕн нечи корӕн, цӕмӕй нӕ дигорон, нӕ нӕ ирӕн нӕ фӕсте хуарздзийнадӕ есини уадзӕн, мах дӕр еубал архайӕн. Альберт, ма куд зӕгъетӕ, идарддӕр бабӕй цӕуджинайтӕ ма агорджинайтӕ фадуӕттӕ, цӕмӕй фӕццуайтӕ Францимӕ, ӕви ечи гъуддаг иронхуати байзайдзӕнӕй? Уӕ бон цӕйбӕрцӕбӕл исуа? Куд Махӕй ци гӕнгӕ уа, уой бакӕнджинан. Мӕмӕ гӕсгӕ нӕмӕнгӕй гъӕуама Абони, абони сумах эфири фӕстинан кай зони, сон еске ӕрбадзора ма уотсӕхӕ хауай Дигорон театр ӕма нӕ зӕнхӕ раттӕн, ма ин сабургай ма естӕмӕй фӕккӕсӕн. Сӕумӕ чхауин ба нӕ зӕрдӕ дарӕн. Нӕ зӕрдӕ дарӕн уой туххӕй ма цӕуджан, чи кӕнджан адӕм хуарзӕн, цудта Хуцау хуарзӕй. Хуцау хуарзӕй ӕнӕмӕнгӕй. Берӕ дзубандитӕ ма адтӕй уомизди туххӕй дӕр нӕ, чидӕр хӕлхъойджийнӕдтӕ дӕр ӕрцудӕй, уочи гъуддӕгтӕмӕ гӕсгӕ ечи гъуддаги чи бацайтӕ? Цӕбӕл ниллухайтӕ? Фӕххуӕздӕр ӕнцӕ нӕ уавӕртӕ. Фӕххуӕздӕр ӕнцӕ, нӕ? Фӕххуӕздӕр ӕнцӕ нӕ уавӕртӕ, баненӕфтудтонцӕ нӕ мездбӕл. Кай зонуй, айдагъ мах нӕ ахургӕнгутӕ берӕ рауӕнти хъӕбӕр минкъий мездесунцӕ нуртӕккӕ. Гъаз кӕнун гъӕуй айдагъ Дигорон театр гъӕуама ма гъаз кӕна, фал ӕвӕджи нӕ республикӕ гъаз кӕна. Уой туххӕй ма имӕ мӕнмӕ куд кӕсуй, уотемӕй аккаг каст нӕ цӕуй. Ӕвӕджи берӕ фарстатӕ ес, кай зонуй. Фал адӕм нур цӕрунцӕ, нур сӕ ести кӕнун гъӕуй. Ма фӕххуӕздӕр ӕй. Фӕххуӕздӕр ӕй, ма нӕ зӕрдӕ дарӕн хуӕздӕр уодзӕй. Ӕма никкидӕр ма фӕххуӕздӕр уодзӕй. Нӕ сӕртӕ нӕ уадзӕн бунмӕ. Хетӕг, ду ӕвӕджи куд хестӕр кари адӕймаг, уотӕ театри берӕ ӕнзти косис, цал анзи косис театри? А тӕккӕ райдайӕнӕй фондзӕмӕ инсӕй анз. Ма ӕригӕнттӕмӕ ку фӕккӕсис ӕригон актертӕмӕ, уӕд Ӕригон актертӕмӕ мӕнӕ хенур куд ӕркастӕн, уотӕ сӕмӕ мӕнӕ сӕ цума раздӕр нӕ зудтон, хеуотӕ мӕмӕ фӕккастӕй. Хатӕ сӕмӕ кӕсгӕ байзадтӕн ӕма уӕлдӕр къӕпхӕнмӕ хезгӕ ке цӕунцӕ, е цӕбӕл бӕрӕг ӕй. Хеуӕн мӕнӕ райдайӕн нӕ тӕккӕ кӕстӕр ка ӕй, е ӕй Дашити Ирбег. Майдӕр, ӕвӕццӕгӕн, Альбертти фӕрци. Хеуотӕй бакодта ма мӕнӕ цума ӕндӕр адӕймагӕй хеуотӕ. Дигорон театр ес кӕстӕр фӕлтӕрӕй райдайа, хестӕр фӕлтӕрӕй райдайа, мӕнӕ хатӕ уӕхӕн актертӕ ӕвӕццӕгӕн. Уӕхӕн актертӕ ба уомӕ ес, ма дигоронау нӕ дзурдтонцӕ, ӕрбацудӕнцӕ косунмӕ ма исдзурдтонцӕ. Ес ӕхӕнттӕ? Ес. Ес, ес. Уобӕл еу минкъий радзорун дӕр цӕгӕдӕр ӕмбӕлуй. Мӕнӕ Кочити Ацӕ, Ацӕ. Ма нӕ зудта дигоронау. Мадта кӕмидӕр къудайрагӕй ма кӕмидӕр мараджи фӕррӕдудӕй ма дан ӕз къудайрагау ку нӕ дзорун, уруссагау фӕдздзорун ӕрмӕстдӕр. Уӕд ма дан ма дигорон ӕвзаг ба кӕми гъӕуй, зӕгъгӕ. Ма хеуй радзурдтон, ма ин Альберт дӕр балӕдӕрун кодта, куд ӕмбӕлуй, уотӕ. Ма Уотӕ сдзурдта дигоронау, мӕ хестӕр фурти роли гъазуй, хемачи арфиагӕй ес байзадтӕн, а цӕрӕнбон берӕ, хеуотӕ ку архайа идарддӕр хеуӕттӕ еуӕхӕн, а къудайрагӕй, а дигоронӕй, уӕлдай нӕ ес. Мах неке дех кӕнӕ, ӕппундӕр нӕ, ӕппундӕр еу адӕмӕн. Хъӕбӕр рӕсугъд исдзурдта дигоронау. Хъӕбӕр хуарз. Альберт, цубурӕй ма ду куд режиссер уотӕ нур Дигорон театр цӕбӕл косуй, цӕхуӕн спектакльтӕ ивӕретӕ, цӕбӕл косетӕ цубурӕй? Цӕбӕл косун, уой нӕма зӕгъдзӕн косӕн. Е уодзӕй фӕйндзӕнцӕ адӕм. Фӕндуй ма мӕ цубурӕй райарфӕ кӕнун нӕ къуарӕн. Уой туххӕн ӕма нӕ къуари хӕццӕ куд хестӕр, уотӕ фиццаг хатт рацудтӕн. Ма си хъӕбӕр арази дӕн. Хестӕрӕй кӕстӕрӕй еугуремӕ дӕр хъӕбӕр арази дӕн, ма си мӕ сӕрӕй ниллӕг ковун ачи бон. Уомӕн ӕма сӕхе хъӕбӕр рӕсугъд бавдистонцӕ, ӕгъдауӕй бавдистонцӕ. Ӕндӕр хуздӕр ин ӕвӕдзи гӕнӕн нӕ адтӕй. Фал ма син еу хатт зӕрдибунӕй арфӕ кӕнун. Косгӕ ба ӕнӕмӕнгӕ кӕнӕн, еу рауӕн нӕ лӕууӕн. Нур берӕ гъуддӕгтӕ уодзӕнӕй ма мӕнӕ нӕ уавӕртӕ нӕ бунат минкъий фӕххуарз уа. Вот ӕнӕмӕнгӕ дӕр фӕххуарз уодзӕнцӕ. Театрдзаути зӕрдитӕ бабӕй байгъӕлдзӕг кӕндзиан. Ӕнӕмӕнгӕ. Хетӕг, чидӕр ма дӕ фӕндадтӕй зӕгъун дӕу дӕр? Зӕгъдзӕнӕн ма хеуотӕмӕ мӕнӕ бӕрӕгбӕнттӕ ӕрбацӕунцӕ фиццагидӕр. Ма сӕ хеуой хуарзӕнхӕ Георгий ӕхсӕвтӕ уодзӕнӕнцӕ ма сӕ хуарзӕнхӕ нӕ Иристони адӕм. Хеудта ма зӕгъун фӕндуй хеуотӕмӕ мӕнӕ Бӕтӕг куд загъта фӕстагмӕ. Дигорон театр райгурдӕй, цӕруй ӕма цӕрдзӕнӕй. А фарнӕ кӕй, а фӕсте ке ке хъаурӕ кодта, ке нифс, ке тухӕ, етӕ бауодзӕнӕнцӕ нӕ адӕми. Ӕнӕмӕнгӕ. Уомӕй хуӕздӕр загъдӕвӕджи мах нечибал кӕнджинан. Хетӕг ӕма Альберт Хуцауи исаразиуӕд, ӕцӕгӕйдӕр берӕ хъаурӕ гъӕуй куст кӕнтӕ уоми. Ма уӕ къохи берӕ бафтуйӕд, мах ба хезинан нӕуӕг спектакльтӕ ӕма сӕмӕ цӕуджинан. Фарнӕуӕд. Хезинан хуарз хабӕрттӕ, хезинан тагъд рӕстӕги ба ма куд ӕрбадзорайтӕ ма куд зӕгъайтӕ, мӕнӕн ин нӕуӕг косӕн куст бунат равардтонцӕ хӕдзарӕ ма фӕннӕхонетӕ ногӕй эфирмӕ мах ба раарфӕ кӕнӕн. Хуцау зӕгъӕд, фарнӕуӕд. Дӕуӕй мӕнгӕ ма Хуцауӕй ӕцӕг. Хетӕг, ӕрбанахуадтонцӕ ма Хуцау саразӕд, фарнӕуӕд, фарнӕй чи косӕнтӕ. Хуцауи исаразӕд сумахӕй дӕр. На телевизормӕ ка кастӕй, уони зӕрдитӕбӕл ма еу хатт ӕрлӕуун кӕнун. Нӕ студий уазгутӕ адтӕнцӕ нӕ Иристони скъухта артистчитӕ Габети Хетӕг ӕма Хадати Альберт, адӕмон артист. Сумахӕй дӕр Хуцауи саразиуӕд, ке адтайтӕ нӕ хӕццӕ ма нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.